lo tau gak? Ada anak baru ganteng. Parah. Namanya? Aduh, mana gue tahu namanya. Lo Lala yang itu kan ya? Tahu dari mana gue Lala yang itu? Jalan yuk. Gue tuh yakin aja sih, di dunia yang sebesar ini nih, dengan orang sebanyak ini, kalau dua orang udah ketemu, pasti ada satu yang sama. Apalagi kalau udah nyaman. Bisa lah dicari kesamaannya. Tapi mungkin lo bener sih, Dis. Gue milih pergi sama lo, dan ternyata gue suka ada di sini. Jadi sekarang kita punya satu kesamaan. Aku bisa selalu dengerin kamu lah. Karena menurut aku, kita berdua udah cukup buat ngelawan dunia ini. Selamat ulang tahun ya. Terserah kamu lah. 2 bulan belakangan ini waktu kamu pagi sama sore cuma buat latihan lah. Kamu udah ninggalin ayah kamu dari lama. Ayah kamu gak pernah nganggap kamu ada lah. Ayah kamu cuma nganggap kamu jadi atlet. Aku yang selalu ada buat kamu lah. Please lah, please. Dis, aku bilang pergi, pergi. Kamu siapa ya? Maaf. Dis, stop. Enggak, Dis, aku gak mau. Jawab lah, jawab. Bilang antar. Cuma gue yang bisa bikin Dis berubah, enggak. Ya udah, kalau kamu mau mutusin aku, Dis. Tapi kamu ingat ini satu hal. Kemanapun kamu pergi, aku akan selalu cari kamu, Dis.